Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa Dalan ba Susesu. Iha edisaun ohin, hamutuk ona ho ha'u iha ha'u-nia sorin, joven potensiál, joven ne'ebé sai inspirasaun ba iha joven sira seluk, husi dependénsia ba iha independente. Bondia, maun Vasco Pinto. Bondia, i agradese ba konvite. Ya, di'ak ka lae, maun? Di'ak, sempre di'ak. Oke, bem-vindo. Obrigadu. Assim, maun, hanesan mós be, ami akompaña ita-boot ninia atividade ne'ebé ita-boot hala'o durante ne'e, ita-boot hanesan joven ida ne'ebé energetic, eh? Ita bele dehan joven ida ne'ebé vibe ne'e positif loos. Loos ka lae? Karik ba dahuluk ita bele halo introdusaun an lai ba ita-nia públiku, ita-nia audiénsia, maun Vasco ne'e maka oinsá? Halo favór. Di'ak, bem, obrigadu ba oportunidade ne'ebé husi média Timor Post fó mai ha'u, molok atu aprezenta ha'u-nia identidade, ba dahuluk ha'u-nia dadeer di'ak i bondia ba ita hotu. Bem, ha'u-nia naran kompletu, Vasco da Costa Pinto, ha'u mai husi munisípiu Baucau, postu administrativu Baguia, i suku Osso-Huna, iha Liaofoou Matebian nia hun, i daudaun hela iha Comoro, Lurumata. Lurumata. Sin. Oh, entaun ita besik malu. Oke. Hanesan ohin ita ninia tópiku, hanesan joven ne'ebé, joven sai inspirasaun, lori motivasaun mós ba iha joven sira seluk, husi dependénsia ba inan-aman, sai joven ida ke independente. Karik bele be esplika uitoan, joven dependénsia sai joven independente maka oinsá? Bem, obrigadu ba perguntas. Ha'u hanoin, kona-ba dala barak iha Timor, dala barak hanesan mós foin-sa'e no joven, ne'ebé dala barak dependénsia demais ba inan-aman sira, dala ruma sei eskola, dala ruma balun ne'ebé sei eskola, sira dependénsia demais ba inan-aman, i buat hotu-hotu sempre garante hela ba inan-aman, tanba sira seidauk hetan oportunidade ruma, seidauk iha hetan oportunidade ruma atu bele hetan osan. Entaun buat sira-ne'e dala ruma sira dependénsia hela ba inan-aman sira, i sasán nesesidade ne'e ki'ik ka boot mós sempre presiza hela ba garante hela ba inan-aman sira. Atu hola sasán ruma ou atu hola kamiza, roupa ruma, sapatu ruma, sempre dependénsia hela ba inan-aman sira. Entaun, oinsá mak ita bele hasees sai husi situasaun ida-ne'e, ita presiza tenke halo buat ruma atu nune'e ita bele sai husi situasaun ida-ne'e, maka ita presiza tenke, primeiru ita tenke hanoin no refleta, halo reflesaun ba ita-nia moris katak ita mai husi família ida ke simples, dala barak inan-aman ne'ebé maka servisu iha to'os no natar, maibé sira nafatin nia vontade, sira halo esforsu hodi buka osan, tulun hanesan ita oan sira. Maibé ita mós tenke hanoin ba inan-aman nia sakrifísiu sira, entaun hanesan foin-sa'e no joven, ita tenke halo buat ruma para atu bele hetan osan ruma atu nune'e bele responde ba ita-nia nesesidade moris, i liuliu ita mós bele tulun fila fali inan-aman sira, karik ita hetan osan ruma. Maibé dala barak inan-aman la husu ita atu bele fó buat ruma ba sira osan. Selu fali, eh? Inan-aman nunka husu atu selu fali. Sin. Maibé inan-aman nia hakarak mak ita halo buat ruma para atu bele hetan osan ruma atu bele responde ba ita-nia vida moris loroloron nian. Entaun, wainhira ita hetan osan ona, signifika katak ita bele hetan sai independente moris. Oke. Independente. Ko'alia kona-ba joven ne'ebé independente. Sees anu ona be dependénsia ba inan-aman. Entaun, daudaun ne'e be maun Vasco rasik halo atividade saida, Maun Vasco rasik agora sai ona joven ne'ebé independente ou sei dependénsia ba inan-aman? Bem, so, bem, daudaun ha'u hola parte mós iha parte ida kona-ba independente. Wainhira ha'u seidauk independente, parte primeiru wainhira ha'u sei eskola, depois ha'u sei eskola, ha'u sempre garante hela ba inan-aman sira, dala ruma hola buat ruma, sasán ruma, sapatu, kamiza ruma mós ha'u sempre dependente hela ba inan-aman sira. I osan ruma ha'u sempre husu ba sira para ajuda atu bele tulun ha'u, atu bele hola ba buat ne'ebé mak ha'u presiza ba ha'u-nia nesesidade. Mas depois de ha'u tuur hanoin, ha'u presiza tenke halo reflesaun. Entaun ha'u hanoin hikas fila fali ba pai mãe nia sakrifísiu, entaun ha'u tenke halo negósiu ki'ik ida. Halo buat ruma ba moris, eh? Sin, ha'u presiza tenke halo buat ruma para atu nune'e ha'u bele koko atu bele hamriik mesak, oinsá atu bele sai independente. Entaun, negósiu ki'ik mak saida? Daudaun atividade negósiu ki'ik ne'ebé daudaun ha'u halo mak hanesan atividade ne'ebé ha'u halo mak hanesan fa'an sigarru, negósiu ki'ik. Fa'an sigarru, i atividade ne'e ha'u hala'o iha Manleu, iha Futumanu fatin, sempre iha loraik-loraik ha'u halo atividade ida-ne'e, ha'u bá fa'an sigarru. Fa'an sigarru iha ne'ebá, eh? Iha fatin ne'ebá. Lokraik de'it, la'ós loron tomak. Loraik, loraik. Loraik, loraik de'it. Sin. Oke. Molok ita fa'an sigarru, ita halo servisu saida? Molok atu halo atividade ida-ne'e, em primeiru dadeer-saan, ha'u fahe ha'u-nia tempu iha atividade tolu ne'ebé sempre halo iha kada loron ba loron. Primeiru, husi dadeer to'o loraik, husi dadeer ha'u halo atividade kona-ba kompañia nian, mak hanesan halo promosaun kona-ba atividade kompañia nian, halo liu ba produtu sigarru. Halo promosaun ba produtu be kompañia nian, produtu saida? Ne'e mós halo liu ba sigarru. Oh, sigarru nian, halo promosaun ba iha produtu sigarru. Sin. Kompañia ne'ebé nian? Husi kompañia Achi Top Tabaco, ne'e husi kompañia husi China. China. Ne'ebé maka ha'u servisu koopera ho sira, entaun ha'u halo mós hanesan, sai hanesan be sales marketing, ha'u-nia parte hanesan mós sai sales marketing, hodi ha'u fahe halo promosaun liuliu ba atividade kompañia nian, liuliu halai ba sigarru, hodi fahe informasaun ba kios loja sira iha Dili laran. Oke. Depois ohin ita mensiona be iha atividade tolu mak ita be hala'o dala ida. Sin. Primeiru maka be fa'an sigarru, segundu maka halo promosaun, terseiru maka saida? Terseiru maka ha'u hanorin kursu língua inglesa. Ah, entaun ita mós hanesan be formadór ba. Sin, sai mós hanesan formadór ba língua inglés báziku. Ne'ebé ha'u hetan oportunidade mós husi sentru Kenox, Konsigu Training Center husi Bairru Piti, ne'ebé maka ha'u hetan kontaktu husi diretór Kenox, entaun sira dehan ita-boot bele mai ami-nia fatin para bele ajuda hanorin kursu inglés báziku ba estudante sira. Ne'e hanorin de'it ka, ou ita hetan fee ruma husi be? Ha'u hanorin husi formasaun ida-ne'e. Hanorin ha'u hetan mós fee uitoan husi sentru. Nune'e mós be halo promosaun ba iha produtu kompañia ninian gratuita ou sales marketing, klaru ke ne'e iha fee hotu. Loos ka lae? Sin. Sin. Ita-boot hahú be servisu atividade tolu ne'e ne'e dezde horibainhira hira, depois oinsá? Ha'u hahú atividade tolu ne'e, hahú inísiu husi tinan kotuk iha 2024. I iha tinan kotuk 2024, ha'u hahú servisu hamutuk ho kompañia Achi Top Tabaco, entaun ha'u koopera ho sira hodi servisu hamutuk ho sira, hodi ha'u-nia papél mak sai hanesan mós sales marketing hodi halo promosaun ba atividade kompañia ne'e. Ne'e primeiru, depois de iha momentu ne'ebá ha'u mós ajuda hanorin kursu, hetan kontaktu husi be Kenox, entaun ha'u mós ajuda hanorin kursu inglés báziku iha sentru Kenox. Depois ida-ne'e, ha'u mós halo ha'u-nia atividade kona-ba fa'an sigarru negósiu ne'e, iha loraik-loraik ne'e. Hahú husi tinan kotuk fulan Janeiru, tinan 2024 to'o agora iha 2025. Depois de ita fa'an sigarru, depois mós hanesan sales marketing halo promosaun ba produtu kompañia ninian, inklui mós ba formasaun be língua inglés ninian. Karik ita hetan ona buat ruma ne'ebé bele ona fasilita ita-nia moris ka oinsá? Ha'u hanoin wainhira ha'u halo atividade tolu ida-ne'e, ha'u konsiente katak ha'u bele hetan netik osan ruma, hodi bele responde ba ha'u-nia nesesidade moris. Uluk ha'u seidauk halo atividade ida-ne'e, ha'u dependénsia la ba inan-aman. Maibé depois de halo atividade tolu ida-ne'e dala ida, pelumenus ha'u bele hetan osan uitoan, la barak, mas pelumenus hetan uitoan. Entaun ha'u bele responde ba ha'u-nia nesesidade moris loroloron nian. I bele mós ha'u ajuda, la fó buat barak, osan barak ba ha'u-nia pai, mãe, maibé sira mós la husu, maibé ha'u konsiente katak pelumenus ha'u bele hola netik buat ruma hanesan. Ba sira, mezmu ke ki'ik. Mezmu ke ki'ik, maibé ita hola husi ita-nia liman hodi tulun sira-ne'e, sira sei kontente, haksolok, maibé tanba ne'e mak ha'u-nia prinsípiu moris, ha'u tenke halo atividade ida-ne'e. I sorin seluk mós, depois de halo atividade ida-ne'e, ha'u bele hela mesak. Tanba ha'u seidauk halo atividade ida-ne'e, uluk ha'u hela ha'u-nia maun. Mas depois de halo tiha atividade negósiu ida-ne'e, ha'u koko hodi hela mesak, moris independente, moris independente. Sin. Karik be husi atividade tolu ne'e ita komesa hola netik kuda oan ida ou ema bele dehan be motór oan ida ka ou halo nusá? Depois de halo atividade tolu ne'e, konsege. Ha'u motór ne'e antes. Oh, iha tiha ona. Mãe mak ajuda hodi hola motór ne'e, hodi ha'u uza, mas depois de ha'u uza motór ne'e, hodi halo atividade hanesan baibain, atividade negósiu ki'ik. Maibé ita iha be esperansa, iha planu katak ba oin ne'e sei halo buat ida ke furak liu, ka oinsá? Ha'u iha esperansa katak ba oin ha'u sei halo buat di'ak liután iha ha'u-nia moris, tanba iha planu ida ne'ebé mak ha'u planu hakarak atu harii mós klibur ida. Hanesan mós klibur ne'e ha'u tau nia naran, sai hanesan mós klibur foin-sa'e inspirasaun ba futuru. Ne'e sai hanesan mós ba futuru ha'u hakarak iha planu atu harii, ida-ne'e hanesan hakarak atu loke fila fali sentru ida. Liuliu atu loke kursu ruma para atu bele. Entaun ita iha planu hakarak harii be sentru ida, sentru formasaun. Sin, sin, sin. Sentru formasaun ne'e karik sentru formasaun ba saida nian, komputadór, língua portugés, inglés, Korea, Japaun ka? Iha sentru formasaun refere ne'e ha'u hakarak atu harii iha programa balun ne'ebé mak ha'u estabelese iha ne'ebá mak hanesan primeiru inisiativa ha'u hakarak atu hahú ho programa língua inglés. Língua inglés. Depois de wainhira ida-ne'e la'o di'ak, bele loke mós formasaun ba portugés, komputadór no seluk-seluk tan. Ita iha vizaun ne'ebé furak, iha mehi ne'ebé furak. Espera katak bele be atinje saida maka sai ita ninia mehi, sai ita ninia vizaun no misaun. Maibé ha'u hakarak husu de'it, husi atividade tolu ne'ebé ita hala'o, ita eskola? Karik ita eskola? Husi atividade tolu ne'e, ha'u hanoin. Maibé ita mós eskola? Wainhira uluk ha'u sei eskola, ha'u seidauk halo atividade tolu ne'e. Mas depois de ha'u remata ha'u-nia estudu iha universidade, wainhira ha'u seidauk hetan oportunidade servisu iha fatin. Oh, entaun agora ita gradua tiha ona? Sin, remata ha'u-nia estudu. Ita gradua iha? Ha'u gradua iha 2020. 2020, entaun tinan hira tiha ona, tinan 5 tiha ona. Tinan 5 tiha ona, depois ita foti departamentu saida? Ha'u foti Departamentu Relasaun Internasionál. Dala barak ema husu dehan Departamentu Relasaun Internasionál, maibé ikus mai ita fila fali ba atividade negósiu. Atividade seluk ne'ebé la iha ligasaun ho ita-nia background edukasaun nian, ida-ne'e oinsá? Ha'u hanoin, dala barak ema husu, ita-boot estuda tiha relasaun internasionál, mas depois de ikus mai ita-boot ba halo fali atividade ne'ebé maka Baibain tanba relasaun internasionál ne'e, klaru ke ne'e, ema be diplomat, diplomat muda. Sin. Sai embaixadór sira-ne'e, ema sira-ne'e be servisu embaixada sira-ne'e. Maibé ikus mai ita hili dalan ida-ne'e, ne'e oinsá mak ne'e? Ha'u hanoin, iha ita-nia viajen moris, jornada moris ne'e, dala barak joven foin-sa'e ne'ebé eskola remata universidade. La signifika katak ita estuda universidade remata atu bele servisu kedan ou servisu kedan instituisaun balun, maibé iha dalan barak ne'ebé mak ita hakarak atu buka moris ne'e. Entaun dalan ne'ebé fasil ba ita para atu bele hetan buat ruma, mak ha'u fila fali ba hanesan dalan atividade negósiu ki'ik ne'ebé daudaun ha'u halo, para ha'u bele hetan netik buat ruma atu nune'e bele responde ba ha'u-nia moris. Ne'e parte primeiru, depois mós hanesan ohin ha'u esplika inísiu, katak sai mós hanesan formadór ba língua inglés. Entaun, buat ne'ebé mak ita bele halo, ita bele halo para atu bele hetan netik buat ruma. Importante ita-nia viajen moris ne'e mak ita labele na'ok, labele tane liman demais ba inan-aman, maibé ita tenke halo buat ruma para Halo netik buat ruma iha moris ida-ne'e. Sin. Sá tan agora gradua tiha ona, depois mós sei hein fali inan-aman, tane liman fali ba inan-aman, ida-ne'e mós ladún furak, loos ka lae? Sin, entaun, sin, hanesan joven ida, joven ida ne'ebé intelektuál, matenek. Entaun, pelumenus, halo netik buat ruma ida ne'ebé bele mós sustenta ita-nia moris rasik. Loos ka lae? Loos. Ko'alia kona-ba be sai formadór lian inglés nian, língua inglés ninian. Tanba lia fali ho ita-boot nia be background edukasaun, relasaun internasionál. Ida-ne'e oinsá? Ita rasik antes ne'e tuir formasaun língua inglés iha fatin seluk, depois ikus mai sai formadór língua inglés, ka oinsá? Nia prosesu ne'e oinsá to'o ikus mai sai formadór ba língua inglés ninian? Di'ak, depois de ha'u estuda universidade, foti relasaun internasionál, maibé antes ha'u atu to'o iha ne'ebá, em primeiru ha'u husi SMA ha'u komesa aprende ona kona-ba kursu língua inglés, i ha'u husi SMA. Depois tama to'o iha universidade mós, ha'u nafatin gosta atu aprende língua inglés ne'e. Entaun husi ne'e mak hanesan dalan ida fasil ba ha'u atu bele partilla fila fali língua ne'ebé ha'u hetan, hodi partilla fila fali ba ha'u-nia maluk belun foin-sa'e sira seluk. Karik ita-boot rasik iha moto, moto moris ne'e, moto hidup iha ita-nia moris ne'e? Ha'u-nia moto ne'ebé ha'u tau iha ha'u-nia teze ne'ebé ha'u gradua maka pasiénsia no haraik-an hodi luta nafatin ba futuru. Tanba atu sai susesu ne'e la fasil. Liuhusi dalan sakrifísiu ida mak bele foin to'o susesu. Pasiénsia no haraik-an. Hodi nafatin esforsu, luta ba futuru. Luta ba futuru. Furak. Tanba sá mak ita rasik foti be moto ida-ne'e ou tema ida-ne'e? Ha'u foti tema ida-ne'e tanba buat ida moris iha mundu, valór ida loloos ba ita ema umanidade maka tenke sai ema ne'ebé haraik-an, tenke sai ema ne'ebé pasiénsia. Bainhira ita sai ema ne'ebé haraik-an no pasiénsia mak ita sei esperansa katak bele hakat ba oin. No dalan sei luan. Iya, dalan sei luan ba ita atu hetan oportunidade. No sei hetan futuru ne'ebé nabilan. Sin, sin. Loos ka lae? Sin, husi atividade tolu ne'ebé maun Vasco hala'o daudaun ne'e ne'e, iha ka lae, aleinde be iha planu mós atu harii klibur ou atu harii sentru formasaun ida. Iha ka lae ita-boot iha mehi ida ne'ebé husi dezde ita ki'ik tama eskola to'o ohin loron seidauk atinje no ita hakarak atinje ita-boot nia mehi ne'e? Bem interesante tebetebes ba pergunta ida-ne'e. I depois de iha ha'u-nia mehi, depois de remata ha'u-nia estudu iha universidade, ha'u halo mós atividade tolu ida-ne'e. Ne'e hanesan dalan ida atu bele ha'u hetan buat ruma atu bele responde ba ha'u-nia nesesidade moris loroloron ne'e. I ba futuru buat ne'ebé mak ha'u mehi hakarak atu harii, mak hanesan ohin ha'u esplika katak ha'u iha mehi, iha planu, hakarak atu harii duni klibur sentru ida-ne'e, mak hanesan sentru ne'e ho nia naran maka Klibur Foin-sa'e Inspirasaun ba Futuru. Ida-ne'e, Karik ha'u la kopia ha'u akompaña, karik iha planu atu harii, maibé tanba sei la'o la ha'u akompaña, entaun sei iha la prosesu nia laran. I maibé ha'u esperansa katak ba Entaun futuru ne'ebé hahú daudaun ona ka seidauk? Ninia preparasaun iha ona? Ninia preparasaun ne'e ba be klibur ida-ne'e ha'u faseadamente katak ha'u prepara ona ninia kona-ba estatutu sira-ne'e, ho ninia rejimentu ne'e ha'u prepara ona. Prepara daudaun ona. Sin, prepara ona atu harii, mas depois de ha'u servisu fila fali ho be kompañia ne'e, entaun ha'u fahe tempu ne'e mak ne'e uitoan. Maibé esperansa katak loron ida ha'u sei harii duni klibur ida-ne'e. Maibé neineik ba neineik, eh? Neineik ba neineik. Maibé ikus mai sei hetan ninia rezultadu. Rezultadu, sin. Ema dehan be halo esforsu, tenke nonook, rezultadu mak barullu. Barullu. Ita konkorda ho be liafuan ida-ne'e, statement ida-ne'e, quotes ida-ne'e. Sempre. Loos ka lae? Konkorda. Oke, além de atu harii sentru formasaun, iha mós mehi seluk ne'ebé ita-boot hakarak atinje tan ka lae? Iha mehi seluk ne'ebé ha'u sempre hanoin iha ha'u-nia moris ne'e mak ha'u hakarak atu gosta ajuda ema ne'ebé kiak wainhira ha'u la'o iha dalan. Ha'u sempre konsiente katak ida-ne'e mak ha'u-nia belun, ida-ne'e mak ha'u-nia kolega. Ha'u hakarak atu ajuda sira, mas forsa mak seidauk to'o, mas ha'u esperansa katak karik ha'u mak hetan servisu di'ak, gaji ne'e la presiza to'o 1000 ba leten, maibé ha'u pelumenus ha'u hetan, fulan ida mak ha'u hetan pelumenus 300, 400 dolar, ha'u gosta atu ajuda fila fali ema ne'ebé kiak la'o iha dalan tanba ida-ne'e, wainhira ita tulun ema seluk, ne'e hanesan grasa ida ne'ebé maka haraik husi Na'i Maromak. Entaun, buat ida valór ida ba Maromak ne'e mak ita presiza tenke, iha moris, iha mundu ne'e tenke halo kariñu, karidade ne'e mak importante. Iya, kasih. Entaun, i ha'u iha mehi, dala barak ha'u apply iha vaga iha fatin seluk mós ha'u hatete ba be tim júri sira-ne'e, ha'u dehan, ha'u-nia luta la'ós ba ha'u-nia an. Ha'u luta ba ema kiak, mas seidauk to'o tempu. Mas loron ida kuandu ha'u hetan oportunidade di'ak, ema ne'ebé kiak mak sai ha'u-nia belun. Tanba ida-ne'e maka moris iha mundu ita tenke tulun ba malu. Iya. Ne'e mehi ida ke furak. Ita-boot iha fuan ne'ebé la'ós ema hotu-hotu iha fuan hanesan ne'e. La'ós ema hotu-hotu ne'e haree ema seluk ne'e, ha'u tenke ajuda nia. Maibé, mezmu ke ohin loron seidauk atinje, maibé ha'u fiar katak, bainhira ita-nia planu, ita ninia dezeju ida-ne'e ita lori iha orasaun, tanba Maromak hatene liu ita-nia fuan. Maromak la haree ba liur, maibé Maromak haree ba fuan. Hanesan ohin ba apply vaga ruma, ita hato'o hotu ita-boot ninia visi, misi, ou vizaun no misaun, maibé seidauk liu, iya, seidauk. Signifika katak Maromak sei iha planu ne'ebé furak ba ita-nia moris. Ne'ebé nafatin luta, nafatin esforsu, nafatin iha esperansa. Katak esperansa ho Maromak sei la saugati. Loos ka lae? Sin. Husi atividade fa'an sigarru ninian, ne'ebé ita-boot sempre halo iha fatin Futumanu, eh? Ema Futumanu fatin, Futumanu fatin, Manleu. Tanba sá mak iha Futumanu fatin de'it, tanba sá mak la'ós iha fatin seluk? I atividade ne'ebé ha'u halo. Tanba baibain Futumanu fatin ne'e kan sempre iha problema, sempre mosu problema. La ta'uk ema saida barullu, depois mai kona ita ka oinsá? Ha'u hanoin parte primeiru ha'u hili fatin ida Futumanu fatin, tanba haree husi ha'u-nia observasaun iha fatin refere katak iha ne'ebá ne'e iha ema barak, iha kuantidade ne'ebé barak. I ha'u hetan, ha'u hanoin katak husi fatin ne'e mak ha'u bele hetan rendimentu di'ak. Hetan rendimentu uitoan iha husi fatin ne'e, hodi bele responde ba ha'u-nia nesesidade moris loroloron ne'e, entaun husi fatin ida-ne'e mak hanesan target ida mai ha'u. Iha ne'e, iha Manleu de'it. Iha Manleu. La ba fatin seluk. I inísiu ne'e mós ha'u hahú iha fatin Golgota primeiru. Na Golgota. Ha'u fatin iha Golgota ne'ebá. Ne'e mós hanesan fatin ida ne'ebé mak ha'u fa'an sigarru iha ne'ebá. Depois iha ne'ebá ha'u iha tan fatin ida, Futumanu fatin iha Bebonuk. Bebonuk liu. Sin, depois de iha ne'ebá taka tiha, Depois ha'u haree fila fali iha Manleu, iha ne'ebá mós iha Futumanu fatin iha ne'ebá, entaun daudaun ha'u metin iha fatin ne'ebá mak daudaun buka moris liuhusi fa'an sigarru. Oke. Husi be fa'an sigarru, ita-boot fa'an sigarru rahun, ou slop, ou kartaun, ka oinsá? Sigarru ne'ebé ha'u fa'an iha Futumanu fatin refere, mak hanesan baibain ha'u fa'an iha ne'ebá, ha'u Rahun de'it, eh? Fa'an rahun ho ninia masu de'it. Ha'u hola tiha slop, depois ha'u mai fali fa'an kona-ba nia rahun ho masu. Ne'e kada Loron ida ita be slop hira mak hotu? Uluk ha'u wainhira fa'an iha ne'ebá ne'e sei menus, ema ne'ebé fa'an sigarru ne'e sei menus, sei na'in tolu, na'in haat hanesan ne'e, mas depois de ikus-ikus mai konsege ema ne'ebé barak ona atu be fa'an sigarru, ya. Maka'as ona. Sin. Ema barak bá fa'an iha ne'ebá. Sin, sin. Entaun be, iha primeiru ha'u fa'an iha ne'ebá ne'e, ami na'in haat, na'in lima hanesan ne'e, entaun be kada loron ema, pelumenus ema hola slop rua, tolu hanesan ne'e bele hotu. Mas de ikus mai kuaze ema barak mak fa'an sigarru, entaun dala ruma loron ida ita fa'an de'it slop ida ou slop rua hanesan ne'e. Entaun nia rendimentu hira hanesan ne'e? Loron ida mais ou menus ita-boot hetan hira? Loron ida, ezemplu hanesan loron ida mak ita fa'an slop ida ou slop rua hotu, ninia be rendimentu loron ida mak ita hetan 30 dolar hanesan ne'e, maibé osan inan ne'ebé maka ita hola ba slop rua ne'e fila fali, maibé orsida nia untung uitoan maka ho osan inan ne'e, ita untung ne'e dala ruma nia kona 10, 8 dolar loron ida. Tanbasá mak ita fa'an rahun, tanbasá ita la fa'an be, la drop ba kliente de'it slop-slop? Ha'u, tanba ha'u inísiu ha'u hahú ho atividade hanesan be fa'an de'it ninia be masu ho ninia be rahun de'it. Maibé seidauk drop ba be ne'e tanba sira-ne'e seidauk. Presiza mós tenke rendimentu ne'ebé di'ak. Maibé tanba ohin mós ita-boot dehan be, ita-boot sai hanesan be promotór, ka ema ne'ebé halo promosaun ba iha be produtu sigarru kompañia Xina ninian. Ita-boot halo promove de'it, maibé ita-boot la fa'an ida. Ida-ne'e ha'u define fila fali iha atividade rua ne'e. Primeiru ida kona-ba halo promosaun kona-ba kompañia nia sigarru ne'e, hanesan be ha'u halo promosaun ba kios loja sira, fahe hela informasaun ba sira, depois be karik be husi kios na'in, loja na'in sira, sira interese hakarak hola, ami bele husi foti iha kompañia hodi bele lori ba. Lori ba sira-nia fatin. Ya, tanba ha'u haree ita-nia be foto ne'e, atividade be ba iha kios-kios oan sira-ne'e, hodi promove ita-nia. Ne'e halai liu ba be kompañia nia atividade sigarru ne'e mak ami be fa'an fali ba iha kios loja sira. Entaun parte dadeer ne'e ita halo servisu ba kompañia ninian. Sin, sin. Depois parte lokraik mak ita halo servisu ba fa'an sigarru ninian. Ko'alia kona-ba fa'an sigarru. Tanba ohin ita mós dehan katak ita graduadu iha UNTL ninian. Baibain ne'e kuandu joven ne'ebé graduadu tiha ona iha universidade, nia atu halo servisu ida hanesan ne'e, sira sente moe uitoan. Maibé diferente ho ita. Saida mak motiva ita hanesan ne'e? Ita la moe, ita la ta'uk, maibé ita hakarak halo servisu saida maka bele hetan rendimentu ba moris ne'e. Sin, ha'u hanoin, mezmu ke ha'u remata ona estudu iha universidade, maibé ha'u hala'o fila fali atividade ki'ikoan hanesan ne'e. Dala barak mai ho hanoin ne'ebé diferente ho ha'u-nia kolega belun foin-sa'e sira seluk. Dala ruma sira remata tiha universidade, mas sira atu halo atividade hanesan ne'e sira moe, sira ta'uk, dala ruma husi ema seluk fó presaun, fó hanoin dehan, oh, bá remata tiha ó-nia estudu iha universidade, mas ó fila fali, maibé dalan moris ne'e mak la hanesan. Entaun dala ruma ita halo atividade hanesan ne'e para ita koko, pelumenus ita, importante ita-nia viajen moris ne'e mak ita labele moe, ita labele ta'uk, labele tane liman demais, mas ita koko atu halo buat sira hanesan ne'e para bele moris independente. Independente, loos duni. Agora ita-nia esperansa ba oin ne'e oinsá? Ha'u-nia esperansa ba oin maka ha'u hakarak nafatin luta ba daudaun buat ne'ebé mak ha'u hala'o hela. Sai ema ne'ebé susesu liután ne'e, ho saida mak be ohin loron hala'o tiha ne'e, ne'e. Sin, sin. Ha'u hakarak atu kontinua ha'u-nia atividade ida-ne'e, mezmu ke la servisu hanesan ema funsionáriu, maibé pelumenus servisu simples ne'ebé mak ita bele halo, hodi bele responde ba ita-nia vida moris loroloron nian, ida-ne'e maka importante, esperansa ba futuru. Mas ita la hanoin atu apply ba vaga sai, vaga governu nian? Ou ita hakarak iha be? Ha'u hanoin, iha ba futuru ha'u mós hakarak atu apply. Maibé dala ruma iha fatin seluk balun kolega sira ne'ebé mak servisu iha NGO, dala ruma be, sira bolu ha'u atu be koopera sira, mas ha'u dehan ha'u koopera ho kompañia ne'e ema fó fiar duké ha'u bá ne'ebá. Loron balun mak kuandu ita down, ne'e entaun be ha'u kaer ha'u-nia prinsípiu ida katak mezmu ke ha'u koopera ho kompañia, mezmu ke ho saláriu ida ke simples, mas ema fó fiar ha'u, ha'u prontu atu koopera ho sira, ida-ne'e mak ha'u-nia be prinsípiu. Oke, loos. Deskulpa, fila fali ba iha be sigarru ne'e, sigarru ne'ebé ita-boot halo be promosaun ne'e, sigarru ne'ebé baibain iha Timor iha tiha ona, ou sigarru foun ida? Sigarru ne'ebé ha'u halo promosaun liuliu ba atividade kompañia nian ne'e, ne'e sigarru Marlboro foun. Oh, Marlboro. Marlboro foun, ne'e husi Xina. Entaun baibain sira husi impor husi Xina mai Timor, depois de kompañia nia na'in ne'e husi Xina. Ne'e mak sira hatama sigarru ne'e mai iha Timor, entaun ami hanesan membru kompañia, sai mós hanesan sales marketing, entaun ami halo promosaun liuliu ba atividade kompañia. Oke. Fila fali ba ita-nia moris família. Inan-aman rasik sei moris? Ha'u-nia pai mãe sei moris kompletu, maibé idade ba daudaun. Maun-alin na'in hira? Ami husi família uma laran ami hamutuk na'in 10, mas na'in neen, na'in haat mak fila, hela ami na'in neen, daudaun feto na'in rua, mane na'in haat, ha'u mak ikun husi sira oan na'in. Ikun. Sin. Entaun hotu-hotu forma uma-kain ona? Sira na'in lima forma uma-kain ona, ha'u mesak mak seidauk. Hela ita mesak seidauk. Maibé ita mós iha on the way ona. On the way. Ko'alia halimar. Sin. Oke. Ita-nia mensajen. Pergunta ikus. Ou karik ita atu hakarak be aumenta informasaun balun tan? Molok ita pergunta ikus ninian. Bele, halo favór. Hakarak atu be aumenta tan informasaun balu tan liga ho ita-boot nia servisu, liga ho ita-boot ninia atividade hirak ne'ebé durante ne'e hala'o. Di'ak, ha'u hakarak atu aumenta de'it nia hanoin balun, liuliu ba ha'u-nia maluk, belun foin-sa'e sira, i esforsu ita-boot sira-nian ba, nu'udar oan, nu'udar foin-sa'e, joven ne'ebé maka di'ak, ita presiza tenke esforsu ita-nian, halo buat ruma atu nune'e bele responde ba ita-nia vida moris loroloron nian. I nune'e mós ita bele halo buat ruma atu bele fó ksolok ba inan-aman. Dala barak, wainhira ita sei sadere la ba inan-aman ne'e sira sei moris, ita bele sadere ba sira, mas loron ida sira la iha, ita seidauk susesu mak sira lakon husi ita-nia sorin, ha'u hanoin ne'e todan tebetebes. Ne'e hanesan ita moris iha mundu mós, hanesan la'ós moris iha mundu. Entaun, hanesan oan ne'ebé di'ak, ita tenke esforsu ita-nia an ba, servisu saida de'it mak iha, mezmu ke la servisu boot hanesan iha instituisaun governu, estadu, maibé servisu ki'ikoan, simples ne'ebé mak iha, saida mak ita bele halo, halo de'it atu nune'e ita bele hetan netik buat ruma, atu bele responde ba ita-nia vida moris loroloron nian. Tanba susesu sei la mosu se wainhira ita nunka halo sakrifísiu. Entaun buat hotu-hotu mai husi ita-nia sakrifísiu, ita-nia esforsu, tanba ne'e ita presiza tenke esforsu ita-nia an ba. Husi ha'u-nia haree observasaun iha Timor, liuliu ba maluk foin-sa'e no joven sira ne'ebé maka dala barak sai husi Timor ba buka moris iha ema nia rain, hanesan mós iha Austrália, Koreia, no Inglaterra. Ne'e hanesan ha'u-nia apresia no louva ba sira tanba sira sai hanesan ezemplu ne'ebé di'ak, sai hanesan referénsia ida ba foin-sa'e no joven ne'ebé daudaun hela iha Timor, ne'ebé maka sai dezempregu. Maibé ita tenke foti referénsia ne'ebé maka sira hatudu ba ita, mezmu ke sira bá servisu ne'e hanesan ita bele konsidera katak sira sai hanesan erói ba kontribuisaun prosesu dezenvolvimentu país ninian. Tanba ida-ne'e ita tenke apresia, louva, ba ita-nia maluk foin-sa'e joven ne'ebé mak daudaun servisu iha estranjeiru sira. Ida-ne'e hanesan dalan ida ba ita, ita mós tenke esforsu ita-nia an atu nune'e bele halo buat ruma hodi bele hetan netik servisu, hodi bele responde ba ita-nia vida moris loron. Iya. Loloos ne'e ne'e, ida-ne'e ha'u-nia pergunta ikus ba ita, maibé ita be hato'o uluk ona. Lae, tidak. Obrigada dala ida tan. Mensajen ikus. Mensajen ikus mak ida-ne'e. Karik ita hakarak hato'o tan mensajen ikus ba ita-nia joven sira. Liuliu joven sira be gradua tiha ona maibé sira tanba moe, tanba ta'uk, ou balun mós tanba la iha korajen, oinsá maka bele be motiva sira-nia an hodi halo atividade ida ne'ebé be lori benefísiu, lori pozitivu, vibe pozitivu ba iha sira-nia moris loroloron ninian. I liuliu ba joven sira ne'ebé gosta halo problema, kria konflitu iha bairru-bairru sira. Oinsá mak ita bele be sharing ita ninia motivasaun, inspirasaun ba iha joven sira seluk. Mensajen ikus. Di'ak, ikus liu hakarak hato'o ha'u-nia mensajen ba maluk belun foin-sa'e sira hotu, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, ne'ebé maka oras ne'e daudaun asiste dala ruma, asiste liuhusi kanál Timor Post nian. Ha'u hakarak husik hela mensajen ba foin-sa'e no joven sira katak hanesan oan foin-sa'e no joven ne'ebé di'ak, ita tenke husu ba ita-nia an katak ita mai husi ne'ebé, agora iha ne'ebé, no atu ba ne'ebé, i saida mak ita bele halo. I buat ida ne'ebé importante ba ita hanesan joven maka ita tenke dignifika no valoriza inan-aman ninia sakrifísiu, wainhira ita sei moris, sira sei moris, pelumenus ita bele halo buat ruma atu bele tulun sira, ida-ne'e hanesan fó ksolok ba sira, wainhira sira sei moris. I nune'e mós ba foin-sa'e no joven sira, labele moe, labele ta'uk atu halo buat ruma servisu ne'ebé mak ita bele halo hodi bele responde ba ita-nia nesesidade moris, ita hala'o de'it, atu nune'e bele hetan netik osan uitoan, atu bele responde ba ita-nia nesesidade moris loroloron nian. Importante maka labele moe, se wainhira ita moe mak ita sei hakat nafatin ita-nia fatin, ita nunka ba oin. Mas ita tenke esforsu ita-nia an, atu nune'e bele atinje ita-nia objetivu ne'ebé mak ita hanoin ona. Obrigadu. Obrigada, maun Vasco. Ne'ebé ona partilla ita-nia esperiénsia moris, partilla ona mós ita-nia hanoin furak ba ita-nia maluk joven sira, i liuliu joven sira ne'ebé tuur bila an de'it iha uma ne'ebá, ou bá hamriik iha luron, hodi hemu to'o lanu, la hatene sira atu halo saida, i espera katak sira bele asiste ita-nia programa ida-ne'e, no bele motiva sira, enkoraja sira, hodi sira mós bele book an daudauk, no sai joven ida ne'ebé di'ak, joven ida ne'ebé husi dependénsia ba iha independente ninian. Dala ida tan obrigada, maun Vasco. Obrigadu mós. I ikus liu agradese tebetebes ba media Timor Post ne'ebé bele konvida ha'u hodi marka prezensa iha fatin refere hodi bele partilla hanoin. Ikus liu i muito obrigado. Iya, obrigada mós. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho bainaka, ho joven foin-sa'e ida ke hanoin di'ak husi dependénsia ba iha independente, joven ida ke lakohi tuur nonook de'it, joven ida ke lakohi husu de'it, tane liman de'it ba inan-aman, maibé oinsá maka nia bele esforsu an hodi bele hamoris ninia vida loroloron ninian. I espera katak ho programa ida-ne'e bele motiva di'ak liután, bele enkoraja ita-nia joven sira, liuliu joven sira ne'ebé gosta hemu to'o lanu, gosta halo problema iha bairru sira, gosta provoka situasaun, halo situasaun instabilidade iha rai-laran. Joven to'o ona tempu atu sai joven ida ne'ebé kualidade, joven ida ne'ebé matenek, ida ne'ebé maduru, ida ne'ebé bele lori nasaun ida-ne'e ba futuru ida ke di'ak liu. Nasaun, atu lori nasaun ida, iha joven nia liman, maibé joven ida ne'ebé iha futuru, joven ida ne'ebé iha kualidade no maduru no intelektuál. La'ós joven ida ne'ebé loron kalan gosta problema, halo problema, kria problema, lae. Espera katak ita-nia joven sira bele motivadu liután, bele enkoraja di'ak liután ho informasaun ne'ebé ohin ita-nia joven foin-sa'e partilla daudaun ona. Labele moe, labele ta'uk. Mezmu ke ita-boot sira gradua ona iha universidade, importante maka kaer ho liman rasik, no ita-boot sei sente moris ida-ne'e ninia valór. Ida-ne'e mak ita-nia dada lia iha programa Dalan ba Susesu, hamutuk ho ha'u, Lita Jubilita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.